Atum, nangbardun me, nelitum along nangcherap nangchetodun me. Setame nangcherap nangchetodunji kali, non abang ke hako rangthum pensi lam nangningjedun chot. Therak vangve ma lahai atum. Lason lo ma, leader keman nangji atum lo ma. Nelitum labang ke, kham kheji nelitum APHLC ahin pen ke, pen nelitum den de. Pini ta kroikre lo, penap ta kroikre lo, mo mo ta kroikre lo la. So, clause 2.3 aphuthak abang ke. Athema kevirji theklonglo. Non nanglitum lahai kematha, kopi tong ke, kematha damne, nelitum nangchinine, nanglitum la mesen pu kepu tu. Setame mo abang ke Karbi. Nanglitum non peace and development pusi nanglitum non rally kebipon along along. Development konatsi kedo ma kave ma nelitum nangthekdun longplonglo. Rong ajo keso kechepon atum, delivery case atum. Kithi charchong abang charchong. Nelitum thekdun longlo. Tovar rong abang ke nanglitum kangtonji kali. Non abang ke nangther rong, nanghap rong. Me along ke petrol nangdungdun rinoi. Jongsi mo lason soluk sodak atum mon japdet pote, nanglitum song throk pen la council team atum si adai chen nangji. Nelitum rong aso atum ta non ke kiludet kalilo. Kere set atum ta dolo. Muthe sakuri pipe ne si luhe ha nangnak cholo. Komane BA reng tungte pote nanglitum nangcherap nangchetodun tame lake. Rong asar atum sitame nanglitum nangcherap nangchetodun nangji. Sorkari gaonbura nangchetodun nangji. Ba lo kethan asong nang sitame nangcherapdun nangji. Lake party alam le damde pini. Neli kechiningri kangtung abang ke lahenlo. Athema lake khei alam si lero. Mo arnisi khei kevirji atovar keklangdak sitame keji pulo. Lasi nanglitum kechokche thekthelo. Nelitum aphan nangkether abang ke. Nelitum pini arni nanglitum asong aphan nangther thelang, nanghap thelang, nangton thelang, nangthi thelang. Sitame nanglitum abang ke non abang ke press media kevang pensi nanglitum abang ke direct si lam kangtang nangningje tanglo, nangther tanglo, nanghap tanglo. Labang ke nelitum chitherak rong aso si chibuna. Nelitum nangthekdun longle kali, nangchinidun. Lasi nanglitum sitame rong aso aphan kechongthui abang ke ington melo. Lasi ilitum kemesenji atovar kedamji aphansi kenangji. Nanglitum nangkethan aling si nelitum rong aso nangkroidun lam nangji pu abang ke lake un-e. Athema non ta BJP government atum si nanglitum aphan ke nang ta chot che-withdraw ji. Laso ke protest abang nelitum bonpo. Sitame nanglitum sitame hala kechetokpo che-withdraw non. Nelitum pina pen ama sitame nelitum ingtonkokpo ante. Sitame nanglitum aphrang abang Karbi arat atum aphan chethannon. Je netum ta laso clause 2.3 abang ke netum ta che-withdraw po, lasi nangtum ta ke protest ingtonnoi pute netum ta ingtonkokpo. Nelitum ahin pen Karbi arat chedonde pusi suluk sodak atum mon japdet tahai pura. Nanglitum council asor aphan ther dam-o. State government aphan ther dam-o. Kopi pu nanglitum ther dam hai de. Non abang ke arleng jan si kechether. Labang ke non ke rong ajo kedo Karbi atum ta nanglitum aphan ke nangphere dorlimpo. Mo ke suluk sodak atum mon japdetji. Konatsi kangton labang ke ilitum si chini nangji pulo. Lasi non abang ta Karbi akhei atum abang kopilo. Laso a clause 2.3 aputhak sitame hako rangthum pen sedek atum abang ke ningjedun chot. Chonghoi hong nangbar vangvedetlo ke protest ji aphan. Ba lamthe si nanglitum, nanglining aklong pen laso alam keningjedunji aphan laso kechetok abang kechokche pu pu nangningjedun hai de. Pini ano ta dopiklo. Laso 10 seat jongsi che-withdraw dre pute, penap di ke nangli sopi, nangli hem asor aphan sitame bang akhei ke nangchelang rempo. Chelang mesen hima halaso ho, ilitum. Ilitum ketherak si kenangji non ta. Bang akhei nangkangnekdun loklo non ta. Sitame ilitum Karbi atum ke mesen pulok le. Chok pulok le. Aphrang ta 20 pen pule. Tuliram Ronghang sitame Karbi akhei aphan kepachore, kepamanghu tap, kethan tap abang ke ington melo. Nanglitum council team atum sitame. Nanglitum election aphrang aphrang untik untik chakpo, asakuri pen danglo, akam pen danglo. Nanglitum akam kechunpo abang ke nelitum ke nangkethekdun long ateng pute 100 pen 10% ta avelang bo. Mane MA pass abang ta hai bai ronglo. Karbi Anglong arat atum sakuri chipipe pulo. Nelitum ta theklonglo, TET undet undet atum ta appointment pipe. Sakuri pu abang ke non ASDC la nanglitum BJP ahut abang ke pudam-et tute Duar Bagori ke nil. Belek constituency aphan neli jongdamde. Pen leader pu chekrong atum sitame amethang apok aphan chelanglok chot. Atum aphan kerapji aphan ning hanghe. Lasi lason kepachobei pen rat aphan kechongthui, chongthai pen abangke ilitum akhei chingthur un-e. Pen nanglitum ta Karbi akhei aphansi chingthur, chongthui un chot. La council asor ta. Pen nanglitum la song throk atum ta, nanglitum la Karbi jamsi chither thek chot. Pini nanglitum jongsi la lamsi nelitum aphan nangkether re te council asor aphan ther nang o, nanglitum. Government, state government, lapen ke ha council team atum, non ke chipholok abangke ilitum rong isi chitherak meme khang ya. Nanglitum ta rong ajo kedolok pensi nanglitum sitame halaso pen nanglitum nangpran amui ta chipajoklo. Sitame non abangke nelitum aphan abangsi akingno nanglo. La abangke chokche. Lapen Karbi Anglong arat atum sitame kisuman atum abangke nangthurdun nai. Pini BJP along kedodun a Karbi arat sitame jongsi khei chinghonvek pute chingkipon dorde pulo. Pini hangjo hanghai ke. To nelitum asong aphan nangparjujedetlo. KSA atum aphan parjupon tame, JACAS atum aphan parjupon tame, ha 24 plus atum aphan parjupon tame, pen Karbi Anglong kethek kere atum dopik lang ketok kelang thekser thekser atum. Ha lo kechini atum, aron kechini atum dopik lang. Halatum aphan chotsi nanglitum chingki chingvai ponpedetlo ante. Halaso pen le nanglitum chingki chingvai ponlo asonte, pini arni Karbi Anglong lason a-situation, ba lason nangman medetji pulo. Jo parni nangni longle lata, Karbi Anglong arat non kedobom a-BJP sorkar along kechitodun arat atumsi nelitum aphan nangpangni longlelo. Nanglitum jongsi non kedamtang MLA sitame nangpahaidet pusonte nelitum isi bak lang ijoi bak ani om bak ke nelitum asong man tame nanglitum along sitame nangkerap nangpajir thekji pulo sitame kethekthedet ke kopi pulo ma nelitum along non ako power avela. Lasi nanglitum lahai ke nelitum aphan nangkarbokji akam ase ave. Pen hala kechirung ahut, nanglitum song kedo-un ahut sitame, nanglitum aphan nangkechirung nangcherekdun, la non keche aso atum hiki si bak doma? Ave. Pen police army atum aphan nangkeraikomdun latum doma? Ave. Latum abangke nanglitum aphan nangtheklonglok le pute, ne police army aphansi kethan damthupo. Je lapu la lo do song to, lason, Karbi Antrasbadi atum lapu do. Halatum abangke police aphansi kekei damdam atumlo. Non la Karbi Anglong along non nanglitum le seat kep kipiji pu ara akhei atum abangke. Lasi nanglitum kosonsi kanghon dampo ante lason arat atum aphan ke? Nanglitum chemathatha. Lasi lason abangke nanglitum hingnolo, lasi non ta apor dolang, nanglitum kematha kechikirlaji apor dolang, ba ilitum kechok kechokche, ilitum kechepakengji alam abangke non sitame nanglitum aphan BJP a-team atumsi nanglitum aphan ke lahai alam sitame arlo pen nangpari dokok tahai pusi nelitum abangke suspect lo. Ba nelitum honde damlo laso alam abangke. Lasi nelitum APHLC det le kekham khei kali. Karbi Anglong arat KSA pen danglok, JACAS pen danglok, 24 plus pen danglok si nangkekham kheidun la abangke. Laso 10 seat abang pu la 2.3 a-clause aputhak ke nelitum Karbi longri longpat kechinghon a-Karbi do-ansi solangdo Karbi atumsi nelitum laso ke kekham khei. Nelitum APHLC det le kekham khei vong kali. Nanglitum ta theklonglo. Jo padap nanglitum along sitame net nanglitum nangli methang methang mobile chelangte, news chelangte nanglitum ta chetheklongji. Nelitum nangpachorai pute. Lasi non hala keche aso atum aphan, nanglitum aphan ko-an nangchepadukdunlo? Arnisi bak nanglitum latum ahem along pen nanglitum hiki si bak contribution longlo ma? Longle. Nanglitum aphan arnisi bak nangkerap dolo ma? Nanglitum chetheklongle. Sitame nelitum rong ajo kedo atum abangke boha ta nangchaklo. Nanglitum halaso ha ingnam kedo ahut mendu hemtap alongsi nanglitum ke boha dolo. Sitame nelitum sitame je nanglitum ahokpet Hemprek kehang asong bon pu lako non ason cheplang pleji bon pusi nelitum halaso pen nangmatha do. Halaso nanglitum chemathalo ma? Je police army atum nanglitum aphan nangkangton, behen chot, mother chot pu ansi nangkangton. Nelitum Duar Bagori along nanglitum Bihari atum aphan ap lap ahut, lapen ke ladak, nanglitum le ha Diring anat Okhomia aphan abop ahut, nanglitum aphan ko-an lone, nanglitum asong aphan, je police army atum nangkangton, lake nelitum le nangkangthon pu alam le. Setame police army atum halaso nangtonpe, amadar chot tangho, behen chot tangho nangton laplo. Lasi lason le pute kosonsi hala nanglitum non Karbi Anglong along nangdodun, halatum akhei lo. Hala nangkangton atum akhei atum aphansi non nanglitum raikom lang ma? Ba nanglitum halatum abe si dun lang ma? La abang ke chokchepiklo. Nanglitum chimathatha. Lapen ke non nelitum aphan nangpulo, J I Kathar ke Karbi Anglong aphan contribution ave pu. Sitame ave tema nelitum kopi pon ma pini arni nelitum tovar nangbonai pi thekthelang. Lang nang kejun alang nangpi thekthelang. Lapen nelitum ajat an me nangrap lok thekthelang. Athema nelitum abang ke council chari longlelang. Sena atovar ba kemesen pen Karbi hijan kecherap longji aphan lale nanglitum setame chingvai chingsai ra nelitum pen nangchingki nangchingvai pute nelitum ta ning sandunji. Lasi non laso clause 2.3 aputhak setame chetokte ko setame nelitum asong pen ke pudunlo je BTR ason ke dak Karbi Anglong non asong throk hile kaman ke atum abang ke chetoktedet nangji pu halaso ta nelitum asong pen ke pudunlo. Setame karjuje pulo nelitum aphan nang,